Ussa ein eu che no vain ina firma del Valais qui ci vuol mussar in'applicaziun. Non vezzain che adüna daplü glieud va davent, adüna plü pacas plazzas, schi's voul lavurar hoz stoi bod ir giò la bassa e culla digitalisaziun s'po eir lavurar da qui e davent. Id es bel avonda, ma sche no lain cha glieud viva qui, schi stain eir dar la pussibiltà da lavurar da qui e davent. Jon Erni es insè ün classic randulin, ün chi dess ir davent, ha fat carriera ed es restà listess attachà a la patria. Oter es ch'el tuorna cun ün proget per l'avegnir da l'Engiadina. Wallis Ellen, Microsoft Svizra. So, bitte. Ich erinnere mich an unser erstes Gespräch in Zürich mit dem Daniel, wo du mir gesagt hast, kennst du den Unterschied zwischen den Walliser und den Bündner? Habe ich das gesagt? Die Walliser bauen und nachher studieren, was damit machen. Und die Bündner studieren, was könnt ihr machen und nachher bauen. Oh. Das ist jetzt ganz... Ich gebe in dem Sinn gerade ein bisschen Kontext hier auf Digimi. Aber Hasu ist die Firma, die ich im Silicon Valley gegründet habe, Ja. im 2016. Jon Erni sezza illa direcziun da Microsoft Svizra. Là è'l responsabel pels cliaints gronds sco per exaimpel la Posta, Novartis o Nestlé. Konzept modelliert ist, also Files and Folders, also euer ein SharePoint oder ein Dropbox und ein Google Drive funktioniert irgendwo immer noch nach analogen Konzepten, also nach Wobei, da ist, die neue Technologie ist dort eine Ebene weiter mit einem Common Data Model. Ja. Genau dort geht es jetzt runter, dass der Data Layer unten dran ist und dann eigentlich mit Power Apps dann nur noch Prozesse abbildest, die auf diesen Daten aufbauen. Müssen sie. Wir Okay. machen die ganze, das Business Management von der ganzen Europa-Organisation ist in einem File. Ja. Und aber die Kontinuität, dass man etwas hat, was vor... Grüezi, Krameri. Erni. So. Sehr schön. Also das wäre das Bild. Ja. Quist es meis bazegner, chi sun allergia. El ha veramaing fundà la fuormaziun la Chapella Erni colliada cun seis uffants. Meis bap, colliada del var desch ons, i suneva qui la clarinetta. Lura es mia tanta Anina, chi suna la citra. Mengia, ella suna mod cun no l'orgel. I ma nona, chi sta qui sün banc e taidla, ella nun ha mai fat lura svessa musica. Quist es sco mias mis ragischs, la vita via Tschlin chi tira adimmaint quai. Questi, in quista stüva sun eu amo stat e n'ha fat musica cun bazegner e cun meis bap. Avant dus ons chi no vain tut sü la CD, il disc compact, vaina dit quist pudess gnir sco cover per quella CD. Jon Erni nascha dal 68 e crescha sü a Scuol. A Ftan fa'l la matura e va davo a Turitg a stübgiar electroingegner. Fingià da quel temp tuorna'l adüna darcheu in Engiadina, eir per dar scoula sül institut. Davo lavura'l per firmas internaziunalas da telecommunicaziun. Dal 2004 è'l pro la firma Alcatel e quinta dals Engiadinais bain scolats chi han da bandunar la patria. En ha fat plüssas provat da tour plüssas iniziativa eir per chattar casü la colliaziun per pudair lavurar eir casü. Ma en ha eir vis che l'incletta o qual es a dir la prontezza da tscherta glieud e da tscherts gremis nun es in manch gnü avant man per dar la pussibiltà da tuornar. La digitalisaziun müda tot. Jon Erni ha intant üna bugia bain plaina e tschüffa al dret mumaint il dret telefon. E precis quella ha da telefonar Not Carla mai ha dit Jon, en ha un'idea in Engiadina, co füss qua sche no fessen üna rait fibra optica. E precis quel telefon, quel manzun adüna darcheu, quel ha dat a mai sco ün nouv segn. I ha dat eir als, qual es a dir, la basa per reflectar pü bain che less ragiundscher in mia vita e less restar aint in quist mond economic oder less ir pütöst üna via da perdüranza, far alch chi resta pü lung temp sco sco be hoz ün success d'ün quartal oder dad ün on fiscal. Là sü sun las lingias d'ota tensiun chi'd es chi sun veramaing il motiv cha no podain realisar quist project da mia Engiadina. Ils prüms fils cha Jon Erni tira in Engiadina sun quels tecnics, la rait da cabels fiberoptics. E to quai cun üna numra zürigaisa. I vol eir als Zürigais per manar inavant l'Engiadina. Be cun 20.000 Engiadinais nu podaina definar nos avegnir. Sezzüda tecnica pro l'energia Engiadina. La partenaria per trar las lingias fiberopticas. Tia dumonda d'eira co pudaina attachar il cumün da Bever sco eir il cumün da Sameden reguard il proget per manar eir ün attach svelt aint la scoula. So. Sü Sameden ha eir dus noms chi füss Metelcom chi dess. El cugnuoscha la situaziun da Ma la dumonda es in mincha cas da plü cumüns sco cha nu vevan al principi. Walter ha güsta declerà cha Tavo ha interess da gnir tachà, a Murezzan ha interess, uss es Bever e Sameden chi han interess, la Bergiaglia chi vess also i muossa proprio chi dess ün bsögn e quai es eir quai cha Jon Domenic sco regent ho dit, no stain verer co tachaina tuot il chantun, i nu po esser chi dà regiuns chi sun exclusas da quistas tecnologias e perquai craja cha'l chantun Grischun sto tour süll'agenda il tema da la digitalisaziun e dal dal servezzan da lingias fiberopticas. Quista es nossa colliaziun cul mond digital, nossa lingia chi va oura Landquart e da là giò Turitg e là aint il internet. E là es aint uschè üna fibra singula e sur quella fibra podaina transmetter colurs, glüm, i's po partir sü quella in 96 differentas colurs e mincha sur mincha colur podaina transmetter 10 gigabits la secunda, que vuol dir cha no vain lura 9600 gigabits la secunda che no podain transmetter. Quai es per dir grob forsa quai che la cità da Turitg douvra datas, capacità da datas. Also in fond as pudessa tachar tuot la cità da Turitg vi da quist chavè. Sì, più o meno. Scuol, il secund da chasa da la famiglia Erni. Qua passaintna bleras fins d'eivna. Also nein, fingià cha tschüf la paja. Hi, möchtest du Sprüm? Ah, Du hast Tor. Muss man sters tscherner Pilot o ballerina? La ballerina gudogna dapü qui aint. Ja, non vielleicht la ballerina. Ma ella es più Il ballerino? Oh, aveva già un ballerino, senti il ballet. Papi, qua es peperullas raps. Ja. È ben più un pilot. La donna Simon, oriunda da Wädenswil, ha imprais rumantsch. Ah, sti raps avonda. Mia Engiadina es schon enorm preschainta. Cosa va intuorn sco famiglia co qua? Questa devo responder. Ma no vain plaschair veramaing, schi dess po dir un po mincha di ün tema. Po no, aber adüna positiv, also hai. E per Ladina? Eu char cul chi ha che eu uschè ün uschè ün mountain hub e là hai uschè üna cabina e là chatte cul per ir aint perche che poss serrar riola. E lura poss ir là aint disegnar oder zambriar o uschea. Duas. Il foyer. Ed aint in quel Mountain Hub es la fin da schner ün di important per mia Engiadina. Jon Erni fa bilantsch dals prüms tschinch ons dal project. Ussa sun io in prinzot. Tensiun. Perché no presentai nos es schon in üna part importanta per mai è dit davant, es vaina 5 ons lavurà. Also sarà io üna part, io vai lura 10 ons in avanti. E questi sono qui, han veramente sostenuto che noi siamo arrivati uschè in avanti. E ella es naturalmaing motivada adess da continuar cun no quist quist viadi. Il cordial bainvgnü a quista Sei züda d'informaziun per nos partenaris. Mia Engiadina ha instradà la rait da cabels fiberoptics in Engiadina. Be culla tecnica nun esa però fat id es eir da savair che far cun ella. E precis qua less Mia Engiadina sporger man. Ella less güdar a realisar progets digitals. Quai va per exaimpel da nouvas sportas pel turissem da sandà, sur büros da coworking fin alla scolaziun dad IT illa regiun. Rund 3,8 Millionen können investieren. Wenn es kalt ist, müsst ihr in Zukunft ganz, ganz herzlichen Dank, ganz herzlichen Dank. Jan Domenik, Christian, super. Ein großen Applaus für Also sun surlegià emozionalmaing hai ed era ün mumaint chi ha propcha toc e n'ha plaschair giò dal mumaint. Eu sun persvas che questa regiun ha be ün avegnir sche tuots stan insembel. I vera co che minchün improva ais per sai e fa sco mal che tü vezzas che qua es la via chi nu maina ad ün bun resultat. Però vera che cun cler cun blera energia, ma che i vegn uossa aint quel quel movimaint che tuots provan uossa da collavurar, qua dà alura la soddisfacziun eir la qual essa dir l'energia per trar inavant. Per mai questa muntogna che noi nos passà tras, quella nun dess esser aint in nos chès, quellas sun quia geograficamaing chi fan che noi hain üna fich üna bella val, ma nos spiert sto esser avert e noi stain verer che chi capita sia qua aint il rest dal Grischun, aint il rest da la Svizra, ma eir aint il rest sul rest dal mond. E pür sche no vain quella perspectiva podaina dir lura che fa segn co va inavant con l'Engiadina sco tal. Jon Erni es uschè persvas da si'idea ch'el ha decis davo tschinch ons da bandunar Microsoft Svizra. Sun eir güst in sezüda con mia chefa, co chi va inavant e che che no fain lura quel temp davo che sun lura davent da la Microsoft. E seis büro? Eu non ho ingün büro. No, do lain be stanzas da sezüda oder oters lös per lavurar, ma büros persunals nu daja quia. Ui, Marianne. Guten Morgen. Ja, wie geht's? Gut, danke. Super. Dir auch. Ja, mir auch. Ja. Morgen und übermorgen ist Inside Labs hier im Haus mit dem Jovi. Die tun jetzt die ganze Plattformgeschichte anschauen. Also eigentlich alles aufgeleistet, um jetzt konkret zu werden. Und wir haben immer noch Aint il headquarter da Microsoft regna ün zich ün oter tempo sco in Engiadina. Portal perquai eir duos uras. Sie werden als Quist es veramaing pü ün, co lessa dir, ün apparat chi piglia sü ün pa mias activitats sportivas e mias datas vitalas e quist es per mai l'ura chi muossa il temp. Digitalisà tras e tras. Ma no fain tscherts experimaints eir cun cun turismus da sandà e per questo as eir cugnuoscher quists device e verer chi es po eir ora da quels. Perquai che quest sarà in avegnir tscherts apparats chi ens accumpognan e e sun cumbinà cun assistenza es quai ün tschert agüd aint in nossa vita. Uschè laina verer co che no podain digitalisar a favur da l'uman. So, super, Also, ja, freue mich. also Ja, viel Spaß. Bis dann. Mach's Tschüss. gut. Ciao, ciao. Per furtüna daja qui bun café. Morgen muss ich Engadin fahren, wir haben in Mountain Hub Intant chüra amo l'assistenta persunala l'agenda. A partir da l'avrigl lavura Jon Erni 50% per Mia Engiadina e fa be amo singuls progets per Microsoft. Planst du einen Farewell? Sollen wir einen Tag Einer, der offen ist für alle. Ja. Das machen wir unten in der Kantine. Und Ja. dann, wenn es noch die Möglichkeit gäbe, mit dem SLT nachher zu Nacht essen, wäre super. Also Montag ist dir am liebsten. Also das wäre der perfekte Tag, da sind auch am meisten Leute I rum. esa grev a tor cumgià. I non es uschè grev, perché noi restain cun tuot ils progets restain in colliaziun, no fain progets inavant, uschè chi sarà bler qui, ma ufficial dai ün sco ün tagl uossa e n'ha fingià badà uossa e poss dar jo üna buscha ter greva e n'ha uossa cun quai eir dapü temp e energia per trar inavant tuot ils progets da mia Engiadina. Ma pro Microsoft carriera, as vess pudü far meglder, o no? Ma sì, sche avess investì tot quel temp che n'ha investì per quist proget ant illa carriera da Microsoft, lura pü co facil na füssa pü quia a Turitg, lura füssa pü co facil inclur oter sül mond, a Seattle oder in Asia inclur, ma ai, stos dir, es è adün ün pa, co lessa dir, am lasch increscher e am laschess increscher, sche e nur podess esser adüna darcheu in Engiadina e perquai n'haja tschernü üna via pü, co lessa dir, nö sün carriera dimpersè pü perseguità quai che meis cour am disch. No vain tuot las spartas chi portevan l'economia da nos chantun chi sun sot squitsch, sia quai la part da la fabrica, l'energia, il turissem. No stain propcha ans transfuormar uossa e preparar per per l'avegnir. Fin uossa non hai gudagnà gnanca ün franc. E n'ha miss aint diversa munaida privata, ma inavon non es amo gnü gnanca ün franc. Là fessa meglder lura da star a Turitg e lavurar pro firmas internaziunalas. Hai, füss be da in per ons da verer inavò e podair avair la persvasiun che na podi güdar a metter els binaris oder metter il compass per nos chantun in la dretta direcziun. Quella quel böt ün pa eir idealistic, quella motivescha mincha di da star sü e da provar da persvader da nouv glieud dad inchaminar quista via. Pür idealissem. Sì, üna fich gronda part es idealissem. E co as surviva finanzialmaing? Be da l'idealissem sulet nu vaja jo. Ma en ha gnü la furtüna cha no s'ha pudü lavurar blers ons per firmas internaziunalas chi pajan fich bunas pajas. E uschè cha n'ha pudü metter amo alch dvart cha possa m'ingaschar per quellas robas chi'm stan propcha a cour. Il dachà principal da la famiglia resta la Bassa cun tot sias pussibiltats. Uschea daja las sairas cha mamma lavura sco doctressa da sport ed il bap ha temp per ir per la figlia Ladina. Scuol Mountain Hub. In ün lavuratori vegnan sviluppadas nouvas ideas. Engiadina ist eine Plattform, die soll ermöglichen, dass neue Projekte entstehen können. Aber es braucht Ideen von allen Leuten. Che dess mia Engiadina tour per mans sco prossem? Noi stain rablarnant ci dà una comunanza ci nos bada pü ingio sun ils engiadinais e nö engiadinais. E là sta se era d'ün impegn motivar qui la glieud da, da lasciar pro ci dà una nova cultura e nö da provar simplesmente da, da vender nossa cultura. Perché sche tu no vendain nossa cultura es adüna in quel modus ci dà jasts e ci dà als indigens. E pür che no stia fin la possibilità da creare una nova cultura dai l'integrazione ci aspetta. Jon Erni es dvantà il viagiatur da sia persvasiun. Wir haben alles, was wir brauchen, um die Zukunft selber in die Hand zu nehmen. Qua ad ün jantar per il center d'innovaziun a La Punt. Die ganz grossen Kunden anbelangt. Ad üna sezzüda pel center da competenza digitala a Samedan. Also, Gut. Danke vielmals. Danke dir vielmals. Du kommst auf mich zu. Du hörst von mir. Nicht jedes Mal. Al concept da scolaziun digitala per las scolas in Engiadina Bassa e Val Müstair. Das kann ja nicht sein, dass wir in der Schweiz eine Zweiklassengesellschaft haben, nur weil wir geografisch jetzt an einem anderen Ort sitzen. E qua pro Grischun Vacanzas a Cueira per üna plattafuorma digitala pel turissem svizzer. Wir können sagen, wir wissen, was unsere Kunden wollen. Das heisst, auch für Destinationen müssen wir gehen. Wir müssen sehen, was für Möglichkeiten hat eine Destination. Wo wir gesehen haben, da gehen die Überlegungen von Mick. Ciao! Hey, ciao Jan! Jon Erni es bainvis da tuot las varts. Che bel da verer qui. Hi! È super che tu es tornà al Grischun. Emily. La Viafier retica e mia Engiadina collia la tecnica, las lingias fibropticas. Jon Erni vegn eir bivgnantà pro'l chantun. Il manader dal departamaint til ha dat ün'incumbenza per verer co colliar tot il Grischun cun fibroptica. Gemeinsam diskutieren und dann entscheiden, Ed a propos colliaziuns da Jon Erni, üna da las pü fermas sarà la musica. Per mai es quai part da quel gnir inavò per las ragischs, invlidar tuot il mond digital e esser qui e be aint il preschaint e aint il mond analog. Ma es quist mond digital propi l'öv da Columbus? Eir quai as dumonda Jon Erni. Ed uschea invida mia Engiadina la fin da schner ad ün discuors al podi. Herr Hoffmann, herzlich willkommen. Jon Erni. Schön, dass Sie hier sind. Ja, Sie haben schon Il tema l'effet da la digitalisaziun sül uman. Das ist dann zugemacht worden. Die Kollegin und ich machen das. Sie haben in Fronarbeit das alles selber aufgebaut. Das ist für mich auch ein Beispiel. Weißt, wir sind so eine Enabling-Plattform, wo wenn jemand mit einer Idee kommt, wir haben das Netzwerk, wir haben das Know-how, aber noch fein. Stimada Cumünanza de mia Engiadina, liebe mia Engiadina Community, herzlich willkommen im Kult. Die Digitalisierung wird unsere ganze Gesellschaft verändern oder hat schon viele Veränderungen ausgelöst. Wir holen die Informationen und wir geben sie für. Wie geht man mit dem um? Was ist gefährlich? Was soll man, was soll man nicht? Wir müssen die Hochheit der Daten wieder zurückgeben den Menschen, die sie erzeugen. Es geht darum, dass man Wert neu definieren. Wir müssten diese Software prüfen. Es müssten sozusagen viel mehr sozusagen Experten sich das anschauen und sagen, Moment mal. Ja? Wir müssen sagen, was wir von der Technik brauchen und wir müssen uns nicht einfach von den Möglichkeiten, die kommen, einfach überfahren lassen. Davo la discussiun es güst eir amo la radunanza generala da la società Mia Engiadina. Das Protokoll haben wir euch voran verteilt. Gibt es Einwände oder Bemerkungen oder Fragen zum Protokoll? In dem Sinn ganz herzlichen Dank fürs Kommen. Schönen Abend und spannende Mia Engiadina as ha sviluppada quists tschinch ons ad ün movimaint regiunal chi riva da mobilisar e chi derasa optimissem. Sono effettiv impastando. Ma sono, sono cuntainti d'es stat tre bunas reacziuns e schi's guarda jo aint las fatschas, schi's vezza chi d'eira blera glieud soddisfatta e alla fin vaia craja soprattutto als umans per üna certa recognuschentscha da quai chi's fa e er tschercharà quella recognuschentscha e viv da quella oder pigl oura l'energia, ma bler idealissem schon. Il svilup da Mia Engiadina es sgür eir in merit da Jon Erni, chi voul uossa perfin dedichar amo dapü temp a seis proget. Il randulin es in mincha cas pront per svolar.